Nephan kopi ansi si ningbui klui le ne pilo ma ho, Arnam ta. Isi ba content na chotok ke. Mai ning si sak. Ibu, ibu. Koson mati content. A few moments later. Oi, ko Puham, to hala nang ke, bo ke mai koson tot lai ke. Ei, korek rok, ason dopik lo ti, ning arlo tu ketep nut lo. Oh, ko ning oyong. Kopi apotsi nangning ke-oi lo mati ko. Kaham mena chebong le lo ma. Kali ti ko jirpo rek rok. Kaham ajoine kali. Kaham ke nephan nangchinghon pik. Laphan ke ning oi masi oi thai ave. Nening chingsam pik an. Nening ke-oi dam ke YouTube ajoine ti ko jirpo. BRB along acting nonlongdet ma ko. Mate screen nang roast bop ma. La BRB alam mang kali. Non ephong mai alam mang ke la pulo je neta. YouTube video chobonai dunpo pulo. Video cho-upload po. Upload te bang poisa longlong pu ko. Ne kethek dunlong. Bang 1K le lo upload tangte 1700 puji la-an puji, 10K le lo pute la-an 1000 puji la-an an kelong. Kali ma ko. Neta lasi, laso video cho-upload dunpo. Tangka pavangpo. Hala kaham aphan a pantycoat ane nampilokpo pu ya lo ti ko jirpo. Ning oi ti ko. Content cholong ik thide lo. Inte, upload non mati ko. Pilo matha chepasung nang lang ke. Upload ke upload dunpo pulo ti ko jirpo. Anta koso video si ke-upload dunpo ma pu ne bang ne pheno lap lo content cholong ik thide lo. Ha, ani tu na video upload ji bang upload det. Han kitu na video upload ji bang upload det. Angton amatsi bang cherai lap ke mati nang theklonglo budi non lam osomar hula chu Teron hem osomar video ke-upload theklonglo bo. Bang gati pensi kakonglong. Ne ne. Ning mum ta kejok loklo non puta ekta video content na cholong thekthelang. Laso apotsi nening ke-oi damlo alam abang ke. Ning ke-oi pu nangchinine detlo ko Puham. Nang WhatsApp, Facebook status post pedet mat. Bang bang ke ning ke-oi che break up ta Facebook, WhatsApp status post la piti ko. Nang ke pi apotlo. Kalang lo korek rok, ahok ke ahok lo alam abang ke. Ne seta pina pen ke matha pondet pu la online si post det titi po ne. Oh, tangte nangtum ta mo aphi akhobor nanglongde dei. Oh, labang si nangpo ko na. Ahok lo ko jirpo. Dei, lapu le pat pin non ke itum ta klem klem lo na. Lasi ko jirpo rek rok. Dei, itum ke jirpo ta jirpo barim lo po. Itum ke cherap bom ma. Cherap dei, ma. Lasi la ne video le majok le nanglangpi abang ave, nang subscribe pi abang ave, sitame nang an ke nang share pitha, nang subscribe pitha, nang like pitha. Mathang ne lo, ne ta labang ke nang share pidun verje ne bang ta. Choklo ko nangphan sining nangchethe parpiklo. Bang kaprek an le chethe thai ave seta jirpo binong pu lason ansi jirpo binong lo.